Pam, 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 Bytom, Massachusetts, Niklaus Pieron znowu nadaje. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj króciutko, ale bardzo tematycznie. Słuchajcie, jak w tytule, moi drodzy, mamy pierwszego polskiego Jodę. I króciutko o temacie. Urząd Stanu Cywilnego w Warszawie zgodził się, aby 4-letniemu chłopcu nadać jako drugie imię Joda po jednym z bohaterów Gwiezdnych Wojen. Rzadko zdarza się, aby wbrew opinii Rady Języka Polskiego urzędnicy akceptowali wnioski o tak nietuzinkowe imię. W tym przypadku językoznawcy argumentowali m.in., że Joda to zielona istota. Rodzice odpierali, że to dyskryminacja ze względu na kolor skóry. W prostszych, jeszcze prostszych słowach, moi drodzy, rodzice wielcy zagorzali fani Gwiezdnych Wojen stwierdzili, że dadzą swojemu dziecku na szczęście na drugie imię, nie na pierwsze Joda, po małym, prawda, zielonkawym bohaterze Gwiezdnych Wojen. No i oczywiście nie bardzo chcieli się na to zgodzić tamci ludzie, szczególnie ci z tej Rady Języka Polskiego, którzy argumentowali, że jest to istota pochodząca jest to imię należące do istoty pochodzącej z filmu, o zielonej skórze mierzącej około 130 cm wzrostu. Wtem ojciec dziecka odparował im, że w urzędowym piśmie, iż uwaga ta nosi znamiona na tle dyskryminacji ze względu na kolor skóry, czyli ten sławny ostatnimi czasy w Europie rasizm. A Władysław Łokietek według różnych źródeł mierzył 130-140 cm i że to jest niesprawiedliwe. No i teraz dam wam chwilę na przetrawienie. No, i teraz można do tego podejść na różne sposoby, moi drodzy. Wiecie, że ja jestem wielkim fanem wolności generalnie i korzystania z tej wolności. No i co za tym idzie, jeżeli jesteśmy wolni, to każdy może sobie dawać imię takie, jakie chce. Po drugiej stronie barykady, że tak powiem, stoi coś takiego, że jeżeli by ktoś sobie sam wybrał takie imię, nie wiem, w jakichś okolicznościach, nie wiem jakie by to miały być okoliczności, ale załóżmy, że ktoś by takie sobie wziął po bierzmowaniu. Raczej nikt by nie dopuścił, żeby takie imię było brane na bierzmowaniu, ale nieistotne. Chodzi po prostu o to, moi drodzy, że po prostu to dziecko wybrało sobie imię, tylko rodzice wybrali za nie. I teraz to dziecko będzie w 18 lat chodzić z tym imieniem i jak potem zdecyduje, że sobie je będzie chciało zmienić, no to będzie mogło to zrobić dopiero wtedy. Przynajmniej tak to się ma, jeżeli chodzi o imię pierwsze. Nie wiem jak o drugie, ale pewnie tak samo albo podobnie. Tylko że dziecko 18 lat będzie chodziło z takim imieniem. I w czym jest problem? Znając dzieci, a wiecie jakie są dzieci, szczególnie małe, w początkowych klasach szkoły podstawowej i tak dalej, potem jest ten okropny nastoletni okres gimnazjalny, wtedy to jest w ogóle apogeum. Dzieci są straszne i po prostu przez kupę czasu bardzo istotnego w życiu dla rozwoju dziecka będzie się ta Joda za nim ciągła jak przysłowiowy smród po galotach i będzie padał ofiarą szykan i prześladowania prawdopodobnie ze strony innych dzieci, bo wiecie dobrze, że tak to wygląda, również nawet przy o wiele mniej oryginalnych i kontrowersyjnych imionach. Także i teraz z jednej strony mamy tą wolność, że można sobie robić co chce się, nadawać takie imiona jakie się chce, ale z drugiej strony, teraz moja osobista opinia, nikt się nie musi z nią zgadzać przecież, można mieć taką opinię jak ci rodzice na przykład, że no skoro oni są fanami Gwiezdnych Wojen, to czemu nie dać by swojemu synkowi na drugie Joda? Ja uważam, że to jest zły pomysł. Bo jak ja jestem fanem Gwiezdnych Wojen, to czemu bym miał nie dać swojemu dziecku na drugie rekin? Albo jak jestem na przykład fanem Jurajskiego Parku, to może swojemu dziecku dać na imię T-Rex. No, według mnie, znaczy ja wiem, że to jest różnica, tak? Ja jednak... Jest tu kwestia też jakiegoś przede wszystkim przewidywania konsekwencji, jak to będzie wyglądało, jak będą patrzeć ludzie na tego człowieka, szczególnie w tym okresie dziecięcym, a i również później. I no, że jest pewna jednak różnica nawet pomiędzy dawaniem imiona gdzieś tam jakiegoś, bo powiedzmy, że jest coś takiego, że w danym, prawda, kulturowym obrębie
ludzie są przywyknięci do jakichś tam danych imion i zawsze od tego odstępstwo jest jakieś takie, wzbudza jakieś emocje, na przykład jak ostatnimi laty pojawiają się różne Briany, Jessiki, Denisy i tak dalej. Są to gdzieś imiona spoza naszego kręgu kulturowego, bo tu jesteśmy w Polsce, albo w zasadzie szerzej, w zasadzie tutaj w Europie Środkowej, przywyknięci do imion. No powiedzmy, pierwsze były tutaj imiona gdzieś jakieś słowiańskie, prawda? Czyli mamy wszystkich Mieczysławów, Bronisławów, Władysławów, Czesławów i wszystkie tego typu inne imiona, które już tutaj... Ja osobiście też bym tak dziecku nie dał na imię, tylko jakoś tak bardziej, żeby w innych krajach też ludzie potrafili to zrozumieć. Mamy potem imiona pochodzące, wspólne w zasadzie dla wszystkich zachodnich krajów, imiona pochodzące z łaciny i z greki, czyli na przykład moje imię Mikołaj, ale też takie bardzo popularne imiona jak, nie wiem, Andrzej, Mateusz, Filip, Tadeusz i tego typu imiona, które gdzieś w różnych formach przewijają się w całej Europie. Mamy też dużo imion w Polsce pochodzenia germańskiego, Waldemar, Zygmunt, Henryk i mnóstwo innych. I do tych imion po prostu jesteśmy przywyknięci. Jesteśmy przywyknięci do tego, że jakieś imiona były popularne w jakimś tam czasie, w jakimś okresie, na przykład dawniej. Teraz raczej się od nich odchodzi, daje się takie imiona, no na przykład wiecie, ja jako Ślązak, no na przykład w dzisiejszych czasach mało kto dałby dziecku na Śląsku na imię na przykład Ewald, albo Gerard, albo Alfons. Nie dlatego, że na przykład, że to jest jakieś wyrzekanie się kultury swojej i tak dalej, znaczy nie mam nic przeciwko, żeby ludzie tak dawali imiona swoim dzieciom, ale po prostu daje się imiona jakieś takie bardziej już, no powiedzmy, bardziej, brakuje mi słowa, no jakieś takie, no wiecie o co mi chodzi, jakieś takie bardziej, które są po prostu nadawane dzieciom. Nie wiem, no teraz żyjemy w takich czasach, że można i dziecku na drugie imię dać Joda. No, także myślę, że to jest nie ostatnia z takich sytuacji. I no, ja już wam powiedziałem, że po prostu na moje odczucie nie bardzo. Nie każde imię nadaje się po prostu do noszenia je przez mieszkańca danego kraju, w tym przypadku tego przez człowieka, ale to jest tylko moja opinia, ja nikomu niczego. Skończyło się miejsce na karcie pamięci. Ja po prostu tak bym na imię ani nie dał dziecku, ani na imię nie chciał mieć. Ale to jest, moi drodzy, idealny temat na vloga, bo to jest idealny temat pod dyskusję. Czekam na wasze opinie. Co wy na to myślicie? Dalibyście tak dziecku, albo jesteście fanem takich bardzo, powiedzmy, kontrowersyjnych, nietypowych imion? Może sami nosicie takie imiona? Także czekam na wasze komentarze, bardzo jestem ciekaw. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę, tam tak kciuka do góry. Jak nie, to w dół, bo po to one są. I zapraszam na streamy, na Facebooka, na Instagrama. Wszystko macie pod spodem. I widzimy się już niebawem, bo mam jeszcze kilka innych tematów do obgadania. Także trzymajcie się i do usłyszenia.